Kukulandirani program ine ya Zakumudzi pano pa Times TV. Lelo tili ku Ntcheu kumene ndithu kuli mwambo uja wa Umhlangano wa Maseko. Ina kumadaba kuti ayi ndithu bwanji program ya lero ikuoneka ngati kuyambika usiku. Mwambo umenewu umayamba m'bandakucha ndi ya tili kuno kuti tione kuti nazo kodi makamaka mwambo umenewu umene ndithu angoni a Maseko amasangalala komanso kukumbukira za chikhalidwe chawo chachingoni amakhala akutani kuyambira nthawi ino. Tate ndikhale limodzi fati khali kucheza ndi anthu muno komanso kuona ndithu zinthu zosiyanasiyana zimene zimakhala mwambo umenewu wa Umhlangano wa Maseko. Dzina langa ndinamvewa chidzukulu cha Anankhoma. Tate ndikhale limodzi.
Ngoni,
Tikupitirabe ndi program yathu pano pa Times imene tafotokozera muja tili ku Ntcheu kumene kuli mwambo wa umhlangano wa Maseko. Ndeyi tinafotokoza kuti mwambo umenewu umayamba m'bandakucha amene tinaonera muja pano kwayera kwachitikaso zinthu zosiyanasiyana zimene ndithu taziona program imeneyi. Ndeyi tati tichezeko ndi afumu amene tawapeza kuno ainkosi Njolomole amene akhala kutifotokozera ndithu zambiri zokhudza ndithu mwambo umenewu wa umhlangano wa Maseko. Ndikulandireni ainkosi. Kwambiri. Choyambirira muna atifotokozereni kuti mwambo wa umhlangano wa Maseko ndi mwambo wanji? Mwambo wa umhlangano wa Maseko ndi mwambo umene timakumbukira inkosi yathu yogona Gomani wani amene ndi kholo la mafumu onse a chingoni cha Maseko. Iwowa anamwalira ndipo ife ngati ana Maseko timakumbukira za imfa yawo ndipo timakomana chaka china chilichonse. Sabata yoyamba ya mwezi wa Septembala pa 1 Septembala ngati tsiku la lero limene ndithu timakhala ndi mwambo wokulu ngati umenewu kukumbukira kholo lathulo ndithu diwa. Mukati ndi mwambo mene mwina angoni amaseko amakumbukira ndithu kholo lanu loyambirira. Mwina angoni amaseko amene amakhala ochokera kuti ndi kuti? Angoni amaseko amene ochokera muno mu Malawi ndipo ali zigawo zingapo maboma angapo kumachokaso pamenepo. Ali ku Tanzania, ali ku Mozambique. Koma zonsezi zikuchitika chonchi chifukwa chakuti ifeyo angoni amaseko tinachoka ku South Africa nkubwera kuno. Ndipo mtsogoleri wathu kuti tafike kuno anali Gomani wani. Ndithu diwa. Nde mwina pa mwambo menewu tsiku ngati la lero tayamba ndithu m'bandakucha tinaona anthu akusonkhana kuvina magule komanso pachitika ndithu miyambo yosiyanasiyana. Tangotifotokozerani kuti kumakhala zotani pa chikondwerero chimenechi makamaka kumakhala magawo ati komanso amakhala otani? Pa mwambo umenewu chifukwa mwambowu silinso nkulira iyayi kumakhala chisangalalo komanso pempha mphamvu ya Gomani wathu ogona. Ndipo makhala zinthu zochitika zambirimbiri. Pamwambo wathu ife ngati angoni tili ndi zinthu zingapo zimene zimakhala patsogolo pathu. 1 mowa, 2 azimayi amene mona amabambalira ngoma ija. Azimayi so amakhala nafe pafupi. Kuchoka pamenepo ndi simowa ukhawo iyayi. Timaonetsa kuti mowa beza chinde chakumwa chawo cha angoni kisatalikire khali pafupi. Ndiye muona kuti wina aliyense pakadali panopo ngotanganidwa ena gwanawo dzulo mowa kumafikana mpaka panopo ali gone kumene koko timati nkisangalalo kusangalira inkosi yathu Gomani wani amene anagona. Ndithu diwa. Nde ndinaona ndithu panali mwambo mene mumakathira nsembe pamene panagona ndithu mfumu yanu yoyambirira. Sindikudziwa kuti mwambo mene umatchedwa kuti mwambo wanji? Mwambo mene othira nsembe ndi umene timati mhlangano. Tikati mhlangano ndi mkomano wa amaseko ngoni onse kukumana malo amodzi. Ndipo timati kuthira nsembe kumakhala kupempha madalitso kuchokera kwa Gomani wani ogona kuti amene atilamulira pano Gomani 5 adzilamula kulamulira anthu mopanda nkhawa ina iliyonse koma motsogozedwanso ndi kholo lathu kutera kumakhala ngati kupempha mizimu ya Gomani wathu wani ogona kuti mizimu imeneyo ikhale imene amalamulira iwo kulamulira anthu nthawi imeneyo ngakhalenso apana amene akulamula Gomani 5 akhale ndi mphamvu zomwezo kumakhala udzapempha ndithu madalitso. Amene ndithu ali oyenerera kukhala nawo mu gulu lothira nsembe ndi ndani? Amene oyenera kuti angakhale pamwambo umenewu ofunikira kwambiri ndiye kuti ndi mwini wake inkosi ya makosi Gomani 5, abanja la inkosi ya makosi Gomani 5, mafumu onse, ma traditional authority, ma senior chief, ma village headman, komanso anthu ena ali onse okhudzidwa amene akhale pamenepa sipakanizidwa iyayi chifukwa ngati Gomani 5 salamula mtundu umodzi iyayi amalamula mitundu yosiyanasiyana.
mwambo wa mkhwisulo tinaona ndithu pamene paja panali ng'ombe imene inabayidwa panachitika zinthu zambirimbiri mwina ndisafotokoze mufotokozani aje umatanthauza chani komanso umakamaka kwenikweni ndi chifukwa chani mwambo umene uli ofunikira pa chikhalidwe cha angoni Maseko? Angoni amaseko ngati kholo lathu gomani makhala ndi katundu mwina mwa katundu ameneyo ndi ng'ombe ziweto. Ndi ziweto zimenezo zimaoneka kuti tikamachita mwambo ngati umenewo timafunika kuti ndithudi tipereke nsembe kuipha timakhanga tikutenga ng'ombe imene tikuphaija kuti tikudyetsano tupetsa gomani wathu wani amene adatayika adasiya katundu adasiya ng'ombe zimenezo adazisiyira ife adasiyira ngwenyama 1 ngwenyama 2 3 4 mpaka kutafika 5 ndiye katundu amene adamusiyayo ifeyo njira kuti tikambwezere mwini wake timaona kuti njira yake njopereka nsembe kuti kumene kuja kuti makhala kutenga ng'ombe ija ikaphedwa tikumpatsa gomani ogona amene tikumusangalalira tsiku la lero. Pomalizira inkosi mwina nkofunikira bwanji kuti angoni amakamaka amaseko azitha kusangalala nawo komanso kukhala nawo mbali ya mwambo umene wa Umhlangano wa Maseko? Ndichofunikira kwambiri kuti wina aliyense wa ngoni wa Maseko azikhala osangalalira pamenepa kuti konseko ndi wina aliyense payekha pochokera pa inkosi amakosi gomani 5 imene kulamula pano timakhala kupempha madalitso choka kwa inkosi gomani yathu yogona gomani 1 kuti konseko wina aliyense kupezeka panopo nkudzapempha madalitso kuchokera kwa kholo lathu logona. Tathokoza kwambiri kuti nali modzi program ineyi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ndithu. Mmene mundimere chezera ndi inkosi Njolomole kuti fotokozera ndithu mwamphindi zochepa chabe kuonena kuti kodi mwambo umenewo wa Umhlangano wa Maseko maka umatanthauza chani. Afotokoza zinthu zosiyanasiyana komanso chachikulu anena kunena kuti ndithu mwambo umenewu umakhala loweruka loyambirira la mwezi wa Septemba. Takhani pompo pamene tupitirabe ndi program yathu lero. Umhlangano jingoni waisa meza mpakati akani marenga inu marenga simba maulia waisa nyama kodi kumene kutanga simukana jingoni Kari marenga inu marenga simba maulia mwaisa nyama kodi kumene kutanga simukana jingoni Umhlangano jingoni Umhlangano jingoni waisa weza mpakati Umhlangano jingoni weza mpakati akari marenga simba maulia waisa nyama kodi kumene kutanga simukana jingoni Ndimene kuchitiratu kuno ku Ntcheu kumene kuli mwambo ndithu wa Umhlangano wa Maseko nthawi imene angoni a mtundu wa Maseko amene ali pansi pa inkosi yamakosi gomani 5 amasangalala za chikhalidwe chawo. Ndeti kakamba ndithu nkhani ya angoni ali kosiyanasiyana pano pamene tupitira ndi program yathu kumbuyo kwanga akuyena nkomadabwa iya ndithu amene wakuchokera ku mzimba akunyalira mfumu yawo inkosi yamakosi Mberwa. Ndimene tikuchitira kuno kuthu kumene ndi ku Ntcheu Umhlangano wa Maseko program yake mwija ya Zakumudzi.
makosi ya makosi komanifai kulowa mbalo amene mu komanso taonanso mulendo olemekezeka maitu kulowa. Taonanso kuti a vice president a dziko la Malawi alowanso ndithu indetu bwalo mmenemu zosangalatsa kwambiri. Apa tikuonanso inkosi ya makosi komanifai kulowa mu bwalo mukuvina nawo ngoma mosangalatsa. Tikuona zosangalatsa kwambiri. Honorable Minister kuvina kumanso a Vice President ndi ngwenya mainkosi ya makosi komani.
tikuona anduna a civic education kukavina nawo msindo komanso tikuona ambasada aku Japan amene alowa nawo kulowa mu msindo umenewu. Anduna ambasada from Japan PS akukaja wonse ali mmenemo. Komanso tikuona bambo Maseko akwena ali mmenemo. Ngoma kuchoka kwa inkosi ya makosi zintambira tikonzeke ku Mozambique. Ngoma kuchoka kwa inkosi ya makosi zintambira ku Mozambique ikonzeke pamene msindo ukhale ukutuluka pompa. Zikomo kwambiri uyeni. Pamene pansonde pa mtsiriziro pa programu yathu ya Zakumudzi. Lero lino tinali mboma la Ntcheu kumene ndithu kumachitika mwambo sangalalira komanso kumbukira ndithu chikhalidwe cha angoni maka angoni amenewa amaseko amene ali pansi pa inkosi ya makosi Gomani 5. Mwambo uja umachedwa kuti Umhlangano wa Maseko. Kufika amene tidzakumanenso Sabata ya mawa ndine Mbewe chidzukulu cha Nankhoma afirizani koni ya Times TV. Kujigayo zakutaona kuno.